Sports Breaking News. Baretang lokal, nasyonal, bareta sa enterong kinaban. Ihahatid sa Indo kan Vaticanong para bareta sa radyo. Ignisan na sa Aksyon Bareta. Mga tugang Diyos maray na aga po giraray sa Nugabos aldaw na Miyerkules, Agosto 4, taon 2021. Sa lado teknikal kay mi po si Engineer Ferdinand Losada. Katuangan na bilog na pwersa kan news team kan Aksyon OKFM asin PBN TV5. Ako po liwat ang saindong para barita. Ako po si Jeff Pasubilyo. Uya na primeroan pamayokan mga bareta enot sa lado lokal. Teacher Kate Chay Seneroth kan Tria Argones kan banuang kan Sangay Camarines Sur na ugmasi nagpapasalamat sa mga nakaapresyar kan sa iyang naginibuhan. Kampo kan mga rebelling NPA na susog kan mga otoridad duman sa Camarines Norte. Dagmang na mga armas asin bala na recover. Mga gobernador kan Bicol nag-uyo na magpautob din mas istriktong border control procedures laban sa COVID-19, sabi kan DILG. Sa lado nasyonal, Delta variant kan COVID-19 kausakan paglubukan numero kan mga kaso ni COVID sa enterong Pilipinas lalo sa National Capital Region. 5.4 bilyones pesos na kwarta kan CPP, NPA, NDF, booking na kan NICA. Sa luwas kan Pilipinas, Gobernador kan New York, ipigreklamo nin dakol na beses na panlulupig. Sa sports, 17 milyones pesos, lumabi pa. Asin iba pang mga benepisyo naghalat na ki Nesty Pitesio sa paggana ni silver medal sa Tokyo Olympic Games. Sa showbiz, John Lloyd Cruz nag-ako naging wild siya kan siya ma-in love. Yan ang pamayukan mga bareta and headlines sa tod sa crime bot kan Rice Coffee 14 in 1 plus 1 Herbal Coffee Mix. Sunrise ang sasalubong sa inyong umaga, pampasigla at pampasaya. Sabayan natin ang sunrise. Come on, get up and rise. Rise Coffee para sa kalusugan. Rise Coffee 14 in 1 plus 1. Rice Coffee, purong-puro ang sangkap. Rice Coffee, enjoy ka na, healthy pa. Rice Coffee sa morning, Rice Coffee sa evening, Rice Coffee any time of the day for a healthy family. Okay, FM. Gusto ko, okay ka. Aksyon Bareta sa OKFM. Diretso kita mga tugang sa detalyes kan sa tuyang mga presko asin may init na mga bareta. Iinuto niya to ang detalyes kan mga bareta sa lado nasyonal. Pagkatapos kan nagkapirang beses na pagnigar, inako mangyari kasulmakan Departamento kan Salud ng Delta variant kan COVID-19. Ang mayor na rason kan pagbutog kan numero kan mga tinataramaan kan na sinambit ng helang digdi sa Pilipinas sa nakalis na mga aldaw. Sa pagilingmi sa mga kaso ngunyan na mga aldaw, sinabi ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere na talagang naglalangkaw ang numero kan mga tinataramaan kan COVID-19 asin talagang ang Delta variant ang rason kan pangyayaring ini. Pero dayman iginigilid ni Vergere na pwedeng nakakadugang paman sa mga bagong kaso ang ibang mga variants arog kan alpha sin beta variants kan COVID-19.
Sa kabilugan, sinabi kan na opisyal na ang ginigibong genome sequencing procedures kan sendang mga laboratorio dahil pa ngunyan nakakataon ni na pusog na mga ebidensya. Kaya mayo sinda ni nagigibong official pronouncement mapadapit sa mayor na mga variant na nagkakausakan na paghibog kan numero kan mga tinataramang kan COVID-19 sa Pilipinas. Sa ibong kan pangyaring ini, sinabi ni Vergere na dahil pa man na kumpirmado kan DOH kung ngunyan igwana kan pigapod na local transmission kan Delta variant digdi sa Pilipinas. Pero sinabi niyang dahil maibitaran ang pagkakaigwakan na local o community transmission kan Delta variant dinuli, taaram kan gabos na ini marikas na maray kun umulakit basado yan sa record na nairistro sa ibang mga nasyones kan kinaban. Tinandong kan opisyal na makakatabang ang pagpapautob kan enhanced community quarantine duman sa Metro Manila po Agosto 6 abot 20. Tanganing likayan na lalo pang bumutog ang numero kan mga kaso kan COVID-19 din hanggang sa 15,000 sa kada aldaw. Kung ipapadagustaan mga presenteng ginigibo ngunyan tibahad, umabot kita sa puntong igwanin aabotonin hastang kabangang milyon ng mga Pilipino na taramaan kan COVID-19 sa maabot na bulang kan Septyembre, dugang pang patanid ni Undersecretary Vergere. Ang oras niya to 22 minutos antes na magabotan na alas 6 nin pag-aga po ng taratsada kan mga action reports sa pagi kan mga action man na yaon sa luwas. Report! Konsumidores kan Apex Albay hagad sa neya na mag-aksyon kontra sa manihamiento. Yan na sinandugang pangbareta sa lado lokal sa report ni Action Man Danny Aurios. Sa tao kan pandemya, dahil mapundo ang krusada kan organisasyon na konsumidores ng kuryente kan EPIC o kaman Albay Power and Energy Corporation. Ansa ng mga protesta ng aning hagadon sa National Electrification Administration Asiman Department of Energy na bayuon na sa San Miguel Energy Corporation ang pagpadalagan kana EPIC uli kang padagos nagpaparaluya ang serbisyo ng kuryente sa probinsya ng Albay. Sinabi ni Engineer Virgilio Perdigon Jr., leader kang grupo, sagod sangunan sa indapang hinahalat ang magiging action kaniya nganing ibalik na sa dating Albay Electric Cooperative o Kaman Aliko na iyo ang may prangkisa mantang ang presenting manamento mayo manim prangkisa. Risa nagruuro ana manamento asin man nagkaigwa ni mismanagement na uli kan mga inaabot na 4 billion pesos na financial obligation kan dating manamento kan Aliko alagad ini nagdoble. Nagsakat na sa 8 billion pesos. Pero pa kanita nga na isa na makabawi, nagparapalangkaw nin singil sa taripa sa kurente, asin dakol pa mga brownout. Pero pa kanita, dahil man nasunod si kasundoan kan Aliko Asiman EPIC, naling mas maging epektibo ang serbisyo, imbes na nagpararuro pa ang apektado iyon ribo-ribong konsumidor sa apat na congressional district kan probinsya nin Albay. Iba pang balita sa lado lokal, makrear na monitoring team ang siyudad Dinaga, nganing iyon mag-aram sa mga establishmento de negosyo kung nagsusunod sila sa health protocol na pinagmamadokan na local Asiman National ITF. Sinabi ni Alcalde Nelson Legacion sa roini sa saydang Orlayan, din na City Health Officer Butch Bura at sinman na Profesor ni Gumbakan ang Hepe kan Public Safety Office kan lokal na gobyerno, asiman si Teniente Colonel Erod Gachiturina kan Naga City Police Office na yuman ang namamayo sa monitoring kan implementasyon kan ordinansa urog na sa may relasyon sa COVID-19. Alak ng nani kansilad sa tao kan humagunyan kan Delta variant asin iguanang nailot na Alpha asin Beta variant na iguanang local transmission base sa report kan Departamento de Salud sa Bicol. Bako lang maging istrikto ang mga
autoridad sa mga health protocol alagad. Aramon ko nagsusunod ang mga establishmento de negosyo sa bigayin po na polisya sa ordinansa na relasyon sa COVID-19 ay sa mga polisya kan national ITF mga nga makalikay sa virus. Dugang na balita sa lado lokal, iniman si Danny Aurios. Report! Salamat na maray, tabi sa imo, Action Man Danny Aurios. Good morning ki Sir Julian Dumugma. Ang pinaka-buhay naman nung liker kan sa tuyang Facebook Live para sa Aksyon Bareta. Panago sa iba pang detalyes kan mga bareta sa Lado Nacional, 18 minutos antes na magabotan alas 6 din pagkaaga. Abuton sa kantidad ni nastang 13.1 bilyones pesos ang pundong gagastuson kan gobyerno para sa planong 1,000 de pesos kada persona, asin na 4,000 pesos kada pamilya na ayudang itatao sa mga low-income earners duman sa Metro Manila sa oras na magsikad na ang pagbanderakan enhanced community quarantine po sa mabot na Biyernes, Agosto 6. Sinabi ni Presidential Spokesman Harry Roque na kukuha ng kwarta sa inapod na savings kan gabos ng mga ahensyas kan gobyerno. Paliwanag ni Roqueng nakapalaman sa Orden Administratibo numerado 41 ni Presidente Rodrigo Duterte kan Mayo 12 ngunya na taon. Ang pag-usar kan mga natipon na kwarta kan mga ahensyas di gobyerno na idinedeklarar kan sa indang mga pamayo ang 13.1 bilyones pesos, sabi niya, ipapanaw sa abuto ni nastang 10.7 milyones na mga residentes kan National Capital Region huli kan pagkakapairarom ninda sa ECQ o lockdown. Kunigwapang ibang kakaipuhanon na ayudang pinansyal ninhuli kan ECQ pwede man daang kuanon ini sa pigapod na windfall savings na natipon o windfall collections kan Bureau of Treasury. Report! Aksyon report sa luwas, libreng wifi, pigalat na lang kan mga taga-gainsa ang formal na pag-operar. Action Man Hill de la Cruz sa detalles. Pinagaantabayanan na lang kan mga taga-Banwaan ning gayon sa Camarinesor ang formalmenteng launching kan free wifi for all na kung saan ang Banwaan ning gayon sa ansaro sa mga recipient kan libreng nga paggamit ning wifi na ini ang proyekto kang national government sa panginginot kan Department of Information and Communication Technology. Pinag-install na kang nakaangi simana sa municipal grounds kan Banwaan ang mga ekipay kani. Mientras tanto sigon na ki Alcalde Leonardo Agor na ang libreng wifi na ini dakulang katabangan sa mga namamanwaan na tataong magamit kan sinambit na teknolohiya. Dagdag pa kang alkalde na mas talagang matatabangan kani yung mga estudyante lalong-lalo na sa saindang mga research. Mientras tanto ano man daw posibleng maging operational na ang makusog na signal kan wifi kan Banwaan kan gayon sa Camarinesor. Action Barita sa OKFM PBN TV5, iniman si Action Manil de la Cruz. Gusto ko, okay ka. Report! Thank you, Action Man Hill de la Cruz. Maray na aga po sa satoyang mga suking parantabay. Good morning dyan sa Siraan sa San Miguel, Talipapa, San Felipe Satellite Market. Pirming nakatune in sa Aksyon, OKFM asin PBN TV5. Sa iba pang bareta sa Lado Nacional, nagdulok na si Senador Manny Pacquiao sa PNP nganing ipasusog asin madakop ang mga taong nasa likod kan pagpapalakop sa social media kan mga palsipikadong resolusyon kan PDP laban na guminamit man kan sayang palsipikadong pirma asin may obetong rauton ang senador. Sa pagikan sayang legal counsel na si Attorney Pilayo Lawrence Quizon, ipinatad ni Senador Pacquiao sa PNP Anti-Cybercrime Group ang reklamo tanganing mapaimbestigaran ang pigikanan kan palsipikadong dokumento asin mga responsable sa pagpapalakop kaini. Kabali sa mga naunambitan bilang initial subject kan investigasyon using the National Transmission Corporation President Melvin Atibag.
Astra Naik, former Press Secretary Bobby Tiglao, Trixie Cruz Angeles na sinuspender na abogado kan Korte Suprema sa laog nin tulong taon kan Agosto taon 2016 asin sa panapigya bisto lang sa pangaran na Ahmed Paglinawan. Ang palsipikadong dokumento kinakamugtakan subot kan confidential plan kan direktiba subot gikan ki Pacquiao ki PDP Laban Legal Affairs and Arbitration Committee Chairman Alberto Oxales na magdeklarar ni na marikas asin automatikamente pagpapatalsik sa pwesto ki Vice Chairman Alfonso Cusi na sa indang mga kairiba. Ang sinambit ng dokumento sinasabing pitsadong Hunyo 8 na taon. Tanganing may pahiling na nainot ining naglataw kaysa sa lehitimong PDP Laban Resolution kan Hunyo 9 na nagtatanggal sa pwesto ki Cusi, Matibag asin na Naik asin iba pang mga pagiriba. Tulos man na piglinaw ni Ron Monsayak, Executive Director kan PDP Laban asin National Executive Committee Chairman na peke ang dokumentong ini asin saro lang ining pagprobar kan na grupo ni Cusi na magpalakop nin fake news sa paginin mga pineke na dokumento. Sinabi pa ni Quezon na ang investigasyon na pigahagad kan kampo ni Senador Pacquiao bilang preparasyon sa pagsangat kan kasong cyber libel. Report! Sa banwaan kan Del Gallego, Camarines Sur, naging epektibo ang bakuna, nagsisiro COVID case na ang banwaan sa laog nin nagkapirang mga semana. Action man Ernie Marfil sa detalles. Daw ang ani minimal asin nag-zero o negative na nin pasyente sa COVID-19 ang banwaan kan Del Gallego, Camarines Sur. Sa nagtalikod na duwang semana, alagad panagos pamangyari ang kapangapunan kan LGU Del Gallego sa paagi ni Alcalde Abarientos na dapat maglikay mangyari ang mga tao sa sinabit na naglalakop na hilang. Sa record na kan sinabit ng local government unit kan Del Gallego, nagaabot na sa 2,400 plus ang natulukan kan bakuna gikan sa sinambit ng banwaan ay nagtutubot sinda na inian sa rason kung kaya naging efektibo asin man negative patient na sinambit ng banwaan sa nagtalikod na duwang semana ninhuli man sa kampanya asin pangapunan kan LGU sa mga taga sinambit ng banwaan na maggalikay asin man mag-ingat sa sinambit ng COVID-19 por medyo ka na bagay na ini ang Del Gallego, Camarines Sur ang panagos pangyayari nag-schedule nin mga pagbakuna. Tangani subuot makabahar-bahar sa sinambit ng helang asin na day na liwat makapag-nalasa pa sa sinambit ng banwaan ang COVID-19. Yan action report sa OKFM, TV5 Naga. Ako ang sendong action man si Ernie Marfil. Gusto ko, okay ka. Report! 11 minutos antes na magabot ang alas 6. Padagos po kita mga tugang sa iba pang detalyes kan mga presko asin may init na mga bareta sa lado nasyonal ibinoygyag kan National Intelligence Coordinating Agency NICA na booking na nidan 5.4 bilyones pesos na natipon kan CPP, NPA, NDF punpa kan 2016 abot kan taon 2018 nganing gastoson tanganing magsamuang nin terorismo sa manibabang mga lugar sa nasyon asin lalo lang paugmahon gibuhon na magayagaya ang kamurugtakan kan pagbuhay kan mga lideres kay ni sa sarong virtual na bararitaan ka National Task Force to End Local Communist Armed Conflict NTF-ELCAC. Sinabi ni NICA Director General Alex Paul Monteagudo na dakulang bulto kan na pundo nagikan sa donasyon kan mga dayuan na grupo gamit ang mga isyu dapit sa derechos humanos asin na subuot mga pang-abuso sa mga indigenous people o mga cultural minorities. Sinabi kan na opisyal na digdi kaya naglulumoy ang puso kan international community kaya nakakakuanin tabang ang mga rebelling NPA. Ang ibang pondo nagikan man sa pigkukolektang revolutionary tax kan mga rebelde. Gikan sa mga negosyante asin iba pa na mga may kwarta lalo sa mga puwerang mga lugar. Alagad idinagdag pa kan opisyal na daiman mahali
na iba man nakukuha kan mga rebelling CPP, NPA, NDF sa pagikan mga modus operandi tangani na lansihon ang mga nalulukong Pilipino. Apwera kan terorismo ang kwarta ginagamit kan mga lideres kan Partido Komunista sa saindang maluho na mga pagbuhay arog kan mga sinabi ni Presidente Rodrigo Duterte sa sayang zona na subuot kapareho ni Bayan Muna Party List Representative Carlos Sarate na nagibong paiskyulahon duman sa Poland. Ang siyang aki gikan sa koleksyon kan movimento kan mga rebelde. Sinabi pa ni Monteagudong inaako man kan sarong Ka George o sarong George alias Ka Uris Madlos na nangenot sa NPA National Operational Command na dinda pwedeng untukon ang pangingikil. Ninulita sabi kan opisyal dati kan NPA ini ang sendang kabuhayan. Report! Sa oras na 8 minuto antes na mag-abot na alas 6, rata sa baybastan sarong courier kan illegal na droga digdi sa siyudad kan Naga, Kasudma. Action report ni Carlo Baldosa. Rata sa buy-bust operation ang sarong courier ng ilegal na droga sa syudad ng Naga. Pinanginutan kan Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA asing kan Philippine National Police. Ang operasyon kung saan sa parking lot kan sarong dakulang mall sa Barangay del Rosario kaning syudad nangyari ang Barakalan. Alas 5:27 kan sudmang pagkahapon kan ilang sarong operasyon sa pagkultanan kan suspect na si Cesar Novelo, 45 anyos kan nasabi ng barangay, asing kan mga tawan kan PDEA. 700,000 kuta na napag-ulay na presyo alagad 50 gramos na ng ilegal na droga na ipabagal kan suspect na nagkakatid sa ng 340,000 pesos. Kan maibot na ang kontrabando, marikas na pinagruso kan mga operatiba ang suspect kung sa ina ko adigdi. Ang ginamit na buy-bust money hindi pa panggamit kayo sa transaksyon. Pinagpiprepara na kan PDEA ang kaso kontra Kinovelo, mantang ang mga nakadurlag na pagkiriba kayo ni ay pinaglalamag naman kan mga autoridad. Action report sa OKFM and PBN TV5, inansin ng action man. Ako si Carlo Baldosa, gusto ko, okay ka. Report! Thank you, action man Carlo Baldosa. Pada ako sa iba pang detalles kan mga presko asin may init na mga bareta sa lado nasyonal. Gadan ang tulo ka tao ninuli sa helang na dengue duman sa Zambales. Nagadugang pa ang numero ka na mga nagkakagardan huli ka na helang na dengue sa lugar na ini. Susog sa mga pahayag gikan mismo sa Provincial Health Office. Sa report gikan sa 4 naging 7. May dagdag na tulo sa mga nagadan ninuli sa dengue duman sa Zambales. Ang kaso kan dengue sa probinsya nagpuon kan Enero. Asin nagpapadagos-dagos sagkod sa mga oras na ini. Ipinahig ni Provincial Health Officer Dr. Noel Bueno kan Zambales na sa kabilugan igwang 739 ng mga kaso kan tinaraman nin dengue sa sendang probinsya. Dugang pa kan doktor kung itatampad sa record kan nakaaging taon, labi sa 200 na lamang ang numero kan mga tinataramang kan helang na dengue sa Zambales ngunyan na mga panahon. Panago sa iba pang detalles kan mga bareta sa lado nasyonal paman giraray. Abuton sa 22,726,060 doses nin bakuna. Ang papaabuton ngunyan digdi sa Pilipinas ngunyan na bulan. Ipinahig ni Presidential Spokesman Harry Roque na sa sinambit ng numero may enot ng nagabot na 415,000 na mga ampulya. Kan AstraZeneca kasudma asin may aabuton man nin labi sa 3 milyon na mga ampulya kan bakunang Moderna. Ang Moderna yung pinakasikat na bakuna sa enterong kinaban nagibo kan Estados Unidos de Amerika. Sa primerong semana kan bulan na presente may aabuton na 1 milyon man na mga bakunang Sinovac. Apwera pa kan 813,150 bakunang Pfizer.
asin na 1.1 million doses na bakuna kan AstraZeneca. Pinasalamatan ni Secretary Roque Anchina. Sinulit igwa ining dugang pang donasyon na sarong milyon na mga bakuna nagikan sa Sinopharm. Igwa manin pigilauman pang 2 milyon na mga bakuna na maabot sa ikaduang simana kan bulan na Agosto. 3 milyon sa ikatulong simana kan presenteng bulan, asin 2.4 milyon sa ikapat na simana. Sa sarong kasumpay na bareta, hastang kasudma, Agosto 3, ang Pilipinas namumugtak na sa ikaduwang lugar sa rekord sa pag-administrar nin bakuna sa 10 mga nasyones na kabarali sa Association of Southeast Asian Nations, ASEAN. 10 ika-10 sa 47 mga nasyones sa Asya, asin ika-24 sa 200 na mga nasyones sa bilog na kinaban. Ang Pilipinas nakatudoknanin aabuton ni nastang labi sa 21 milyones na mga bakuna sa mga Pilipino. Ang nasyon iuman ang may ikatulong lugar sa gabos ng mga nasyones kan ASEAN, asin ini base sa 7-day average daily vaccination rate na igwanin aabuton nin 527,822 na mga pagbabakuna. Ang Pilipinas ikadua sa mga nasyones kan ASEAN sa average daily rate of doses administered kung kan magsikad ang barakunan digdi sa Pilipinas. Asin ngunyan sa kabilugan may 3,694,753 na mga ampulya nin bakunang na itudok sa nakalis na 7 aldaw. Igwanin na abuto naman sa 11.8 milyones na mga Pilipino na nakaresibikan primerong tudok kan sendang bakuna. Asin may 9,369,625 na mga Pinoy ang kumpleto na ang duwang tudok o inaapod ng mga bakunado. Mga tugang, mabuelta po kami aratsan sa kadakol-dakol pang mga bareta. Gusto ko, okay ka. Ngunya na panahon nin pandemya, dai mo na kaipuhan magluwas para magsaod o mag-shopping kan sa indong mga pangangaipo sa indong harong. Kaya mag-Master Square Shop online na! I-type sana ang www.mastersquare.ph asin i-click ang menu sa walang parte para sa pagpili kan mga gusto mong produkto. I-add ang item sa cart asin pilio ng option na delivery or pick up at store. Halaton ang samuyang text message kung ang sa imong sinaudan ready for pick up na or delivery. Kaya mag-shop online na sa Master Square, J. Hernandez Avenue, Naga City. Santon Plus Herbal Capsule. Mrs. Monilin Bigay. Pagkatapos ng operasyon ko, nahihirapan akong maglakad. Hindi ako halos makakilos. Maraming salamat sa Santon Plus. Yung sakit, nawala. Makatayo na ako ng maayos. Mag Santon Plus Herbal Capsule na. Mabibili sa mga butika. Santon Plus Herbal Capsule. Ako nga pala si Ginaline Malunusan. Nang mabalitaan ko yung Santon Plus, ginawa ko siyang 3 times a day. 1 week, marami na akong naramdaman na maganda sa katawan ko. Magaan na yung pakiramdam ko. Relax na relax ako. Mag Santon Plus Herbal Capsule na. Mabibili sa mga butika. May malaking discount sa inyong volume purchase kahit saan sa kanilang 3 branches. Ang CBS Supermart ay walang kapares sa lowest price at customer service. Kumpleto ang paninda, wala nang hahanapin pa. May 24 counters, convenient at walang pila. Sa bawat pagbili, may reward kang makukuha. Sa CBS Store Club, negosyo mo, may asenso pa. Cabral Bicolandia Supermart. Ang CBS ay katuwang mo sa pag-angat. Cabral Bicolandia Supermart. Wala nang ibang presyong mas bababa pa.
DMSQ Supermart. Ngunyan, mas pinadakula, mas pinagayon, pinakakompleto, asin, pinakabarato. Convenient talaga magbakal sa DMSQ Supermart. Tamayo ka nang hahanapin pa. All grocery items available pa more. Dai ka na maaabala, tamayong halabang linya. Kaya madyan na ka mga boss, asin magsaot sa DMSQ Supermart. Garantisadong pinakabarato. DMSQ Supermart. Makukuha sa ground floor kan Master Square Department Store, Gay Hernandez Avenue, Naga City. Ngunya na panahon ng pandemya, kung suarin dakul ang nagtitiyos, ang Naga College Foundation naglibre kan sa idang duwang senior high school program na iyong sports track sa Good General Academic Strand o GAS para ini sa mga grade 10 completers na nagahali sa mga public schools. Opo, libre ang GAS as in sports track. Kaya dai na kamo magduwa-duwa. Tasabi mismo kan Commission on Higher Education sa saindang Memo number 105 Series of 2017. Ang gamos na senior high school graduate pwedeng mag-enroll sa maski anong kurso sa kolehiyo. O, ano pang hinahanap nindo? Sa NCF ka naman mag-enroll ning grade 11. Be a Tiger. Be a Champion. Bisitahon ang www.ncf.edu.ph para sa iba pang detalye. Bicolano kita, sa puso asin dugo, ipahiling ta sa gabos, sa tuyang pagkasararo. Ano man ang umagi, pirmi kitang nakatindog, ipahiling ta sa iba, marhay na lideratong makusog. Otonomiya na sa tong minamaot, kauswagan sa tuyang maaabot, pagpadangat sa banwaan, kapatao asin Diyos, Bicolanong puro nyog, rehiyong makusog. Nyog ang gabos, para sa igagarahay, Kusog Bicolandia. gabos na sektor, kan sa tong rola, Kusog Bicolandia. progreso at pag-asenso, sa tong makukuha, tindog Bicolano. Kusog Bicolandia. Kusog Bicolandia. Bicolanong Buronyog, rehiyong makusog, kusog Bicolandia. Sabay sa pagbabago kan panahon. Pinagkakatiwalaan sa pagpapaabot kan mga bareta asin impormasyon. Totoong balansyado. Mga komentaryong susog sa tamang rason. Patugan na swak sa kada henerasyon. Kompletos Ricardos. Mayo ka ng hahanapon. Broadcasting live from PBN Center. Ini ang OKFM. Naga. Member KBP. Ang tamang oras sa enterong Pilipinas, 4 minutos, makalis ang alas 6. Gusto ko, okay ka. Halina't ating pakinggan ang isa na namang kwento ng magandang maidulot sa katawan dahil sa pag-inom ng Rise Coffee 14-in-1 plus 1 Herbal Coffee Mix. Ang rating, Tagalabaw, Libmana. Sakit yung stick mo. Wala ko parang na, ano ko na, digay ako ng maasim. Para pag may kalamansi yung dinibigay ko eh. Sabi mo 15 boxes na naubos mo. Ano na ang nangyari sa pag-inom mo ng ating Rise Herbal Coffee, Nanay Riching? Maganda po ang pakiramdam ko kasi magaan yung katawan ko, pati yung rayuma ko. Yung pakiramdam ko sa likod ko at hindi na sumakit, pati yung uric acid ko. Para sa patuloy na ginhawa at kagalingan, ituloy lang ang pag-inom ng Rise Herbal Coffee Mix, ang kapeng healthy. Bodega Home Plus, your biggest home improvement place. Bodega Home Plus, where you find leading manufacturers and famous name brands of all kinds of home appliances. Bodega Home Plus has a wide selection of sofas, beds, and dining sets perfectly designed to suit your lifestyle. Bodega Home Plus completes your kitchen ideas with a wide array of glasswares and kitchenwares to choose from. Bodega Home Plus, great finds, great value for your money. Find all your home ideas in one roof. Bodega Home Plus, Elias Angel Street, Naga City. Ngunya na panahon ng pandemya, dai mo na kaipuhan magluwas para magsaod o mag-shopping kan sa indong mga pangangaipo sa indong harong. Kaya mag Master Square Shop online na!
I-type sana ang www.mastersquare.ph asin i-click ang menu sa walang parte para sa pagpili kan mga gusto mong produkto. I-add ang item sa cart asin pilio ng option na delivery or pick up at store. Halaton ang samuyang text message. Kung ang sa imong sinaudan ready for pick up na or delivery, kaya mag-shop online na sa Master Square, J. Hernandez Avenue, Naga City. May malaking discount sa inyong volume purchase kahit saan sa kanilang 3 branches. Ang CBS Supermart ay walang kapares sa lowest price at customer service. Kumpleto ang paninda, wala nang hahanapin pa. May 24 counters, convenient at walang pila. Sa bawat pagbili, may reward kang makukuha. Sa CBS Store Club, negosyo mo may asenso pa. Cabral Bicolandia Supermart, ang CBS ay katuwang mo sa pag-angat. Cabral Bicolandia Supermart, wala nang ibang presyong mas bababa pa. Ano ba ang maaaring maramdaman matapos magpabakuna kontra COVID-19? Maaaring makaranas ng sakit sa ulo, lagnat, pagkahilo, sakit sa katawan o parte ng katawan kung saan pinakunahan. Ngunit, huwag mag-alala, pinapaalala ng Department of Health, Bicol Center for Health Development, na ito ay mga karaniwang reaksyon ng bakuna sa ating katawan. Isa lamang itong indikasyon na ang bakuna ay epektibo sa pagbibigay sa atin ng proteksyon laban sa COVID-19. Kung makakaramdam ng mga ito, mainam na mag-self-monitor o pumunta sa lugar kung saan kayo binakunahan upang mabigyan ng abiso kung ano ang mga dapat gawin. Suportahan ang Bida Vaccination, maging rest bakuna para protektado laban sa COVID-19. Okay, FM. Gusto ko, okay ka. Aksyon Barrera sa OKFM. Thank you, Engineer Ferds Losada. Ano oras po niya to mga tugang 8 minutos makaliis an alas 6. Ngunyan saratsada kan sa tuyang mga preskong bareta sa lado lokal. Grabe an kaugman asin nagpapasalamat an paratukdo na si Kate Shenirot Tria Argones kan Kilumaon Elementary School sa Banuang kan Sangay, Camarines Sur. Huli kan mga nakaapresyar asin nag-uumaw sa iya sa sayang akumplisimentong nakapagpagibo nin sarong classroom sa lawag kan sendang eskwelahan. Gamit niya ang mga merchandise kan Korean group na mga kalalakihan na nagbabarili asin nagkakaranta na pigapod na BTS. Si Teacher Kate Shenirot Tria Argones naugmakan na naging reaksyon kan publiko urug na kan makaabot sa national media ang sa iyang akumplisimente sa lawag ni na 45 aldaw na pagpapabakal kan manibaybang mga merchandise kan sikat na maray sa mga hoben na BTS. Nakatipon nin 293,000 pesos ang maestra asin na inunoy-unoy niyang ipagibunin classroom sa lawag kan na sedang eskwelahan dyan sa Kilumaon Elementary School sa barangay Kilumaon sa Banuang kan Sangay. Ang sinambit ng gibo pambihira asin kadakol kan mga nag-ugma asin nag-umaw kan ispersos kan maestra tanganing makapagibo nin sa diring classroom. Sa sayaman na parte sinabi ni Teacher Kate Shenirot Tria Argones na nagpapasalamat man siya sa mga nakaapresyar kan sa iyang gibo asin lalo na pinapasalamatan niya ang mga nag-ambag asin nagbakal kan sa iyang ipinabalidya na BTS merchandise tanganing matipon ang sinambit ng kantidad. At siya na alas 7:30 nin aga ang tabayanan po ang exclusive interview kan aksyon OKFM ki Teacher Kate Shenirot Tria Argones kan Sangay. Aksyon! Report! Balik kita sa aksyon report kan mga pag-iribang yaon sa luwas Virtual Miss Bicolandia 2021 dai tutugutan sa Naga. Yan na sinandugang pang bareta sa lado lokal sa report ni Actionman Danny Aurios. Dahil masabay ang sitol sa mga ginigibong virtual
beauty contest sa ibang mga lugar nga ni isa ng idagos man giraray ang dakulang aktibidades kan siyudad Dinaga sa Miss Bicolandia Beauty Pageant sa maabot na pinapransya pista sa masunod na bulan ng September. Si Konsyal Sani Ranyula, perang taon na nagkakapot kan Miss Bicolandia, nagpay na dayaman muna nagpayag na kansilado muna na taon ang sinabit ng aktibidade ni Hulita Paridad kan lokal na gobyerno. Iyo ang pangataman sa salod, magiman ka mga maarabutan na bisita. Sa ibang mga lugar, ginigibo na ang virtual beauty contest kasabay man kang kapistahan kan sedang siyudad o kay man banuan. Alagad sinabi pa ni Konsyal Ranyula, dahil na sila magibo kan sa tao kan huma sa siyudad kan Delta Variant. Si Ranyula, yung chairman kang Committee on Tourism sa Sangguniang Palusod, nagpaipakan na nagtalikod na taon na may sidang mga aktibidades kan nakaging pinapransya pista kasabay man kantano kan Archdiocese ng Cáceres na liwat na kansilado ang translation asiman double possession huli kan pandemya. Dawa igwa mga programa alagad magkaigaw man din programa alagad limitado man giraray ana maarabot na turista mantang apektado kan pandemya. Sabi pa ni Ranyula, ang importante, pigtataon ng paridad kan sityon ang paglaban ngunan sa virus. Iba pang balita sa lado lokal, ipapadagos ngunan na aga kan sityon ang house-to-house vaccination sa upper barangay kan Siyudad Dinaga. Alagad ang babakunan sinadigdi si mga dahil na nakakabangon o si mga senior citizens na dahil na pwede makaluwas sa saydaan ng arong tutudukan na kanina bakuna kontra sa COVID-19. Sinabi ni Alcalde Nelson Legacion na maabot sa 106 na mga senior citizens ang natudukan na naga-Box Express sa mga residensya. Nganing dahil na maghalat sa unsettled office sa senda sa Jmar Coliseum na yung vaccination site kan Sidada. Sigun pa sa Epecutibo, target kan Sitol, ang 85% dapat mabakunan kana nasa A2 category, nganing magbayo na sila sa ibang category group. Dano kanal ka na dapat gibo ng duwaan lugar kan vaccination site bakulang sa Jmar Coliseum, alaga sa inaining urlayan, nganing maparikas ang barakunan, mantang sunod-sunod man ang pagbagsak kan supply ng bakuna alis sa Departamento de Salud. Mientras tanto, huli kan humakan Delta Variant, ang Epecutibo, kada Siyudad Dinaga nagpayag pamana na gusto niya kutanang igutan ang mga mas igutan ang restriction, huli kan humakan bagong variant, alagad ipapasirod ini sa maabot na pizza 15 hasta 31. Pagsarakan na tulong ng mga plaza sa sentro kan Siyudad Dinaga, kan Rizal, Quezon, 15 Martires, asiman kana Plaza Quezon. Ana kabali digdi, babawalan na magruluwas ang mga senior citizens na dahil pa natutudukan din 2 beses ni bakuna laban sa virus. Ini ang saro sa ipapastrikto kan Siyudad Dinaga na silang istriktong pupunan sa pizza 15 kan bulan na presente. Mientras tanto, pon kasudma o sa kasubanggi, igpunan na ang implementasyon kan curfew hour sa Siyudad Dinaga, alas 9 hasta alas 4 nin aga, inibase sa ordinansa kan lokal na gobyerno. Bot sabiyon ang mga tao dahil na pwede magluwas alas 7 nin banggi o alas 9 nin banggi, abot alas 4 nin aga. Ang ugaman mga exemption si mga nagatrabaho sa ospital, mga nasa electric generation as yung distribution utilities, water utilities, mga communication companies, si mabakal ni bulong madalagan sa ospital o dadaran sa ospital, mga mabakaling kakanon, asin pa mga importanteng kinakaipon kansarong pamilya, alaga na mga kabali digdi ang media. Dugang ng mga balita sa lado lokal, iniman si Danny Orios.
Report! Alas 6:16, panago sa iba pang mga bareta. Mga bareta sa lado lokal pamanggilaray digdi sa Aksyon Bareta sa OKFM asin na PBN TV5. Diyos maray na agaman po sa gabosming mga palantabay sa samuyang live streaming. Nagantabay sa samuyang Facebook Live. Kung gusto po nindong madalang palagos kami sa live streaming, i-type lang sa mga search box kan sa indong Facebook an capital O sa radit na letrang KF sa KM space dakulang letrang B ANGON OKFM Bangon. Pwede man na OKFM Bicol. Salamat sa mga amay na naka-tune in asin nagpaabot na kan sendang mga mensahe. Managos ang ginigibong investigasyon kan mga otoridad duman sa Kapalongga, Camarines Norte pagkatapos nindang masusog ang sarong lugar na pigagamit bilang kampo kan mga rebelling New People's Army. Marikas na na-recover kan mga otoridad ang dagmang na mga paraphernalia, mga armas, mga bala sin tulo sining dinara sa Tactical Command Post kan Cam Norte 2nd Provincial Mobile Force Company Headquarters. Nganing ipairarom sa inventaryo asin ididiretso sa kustodiya kan 9th Infantry Battalion o 9th Infantry Division kan Philippine Army. Sa report kan Cam Norte Police Provincial Office na nakabot sa Kampo General Simeon Ola sa Legazpi na pag-araman na habang nagkukonsir kan pigapod na intelligence-driven operation ang mga pulis duman sa lugar kan Barangay Tanawan, Kapalongga, Camarines Norte may nakapaabot sa indanin na sumbong na igwanin sarong lugar na pigagamit bilang kuta kan mga rebelde. Marikas na sinusog kan mga otoridad ang lugar asin digdi na recover ang dagmang na mga badil asin mga bala asin iba pang gamit kan mga rebelde. Ang mga na-recover sarong M14 rifle na may 8 magazine para sa sinambit ng badil, sarong high-cap magazine para sa 9mm pistol, 133 na mga bala para sa M14, 25 pidasong mga bala para sa kalibre 38, 8 bala para sa 9mm, 7 pidaso nin 6 kg landmine, 27 pidasos na 3.5 kilograms landmine, mga industrial wires na ginagamit sa pagkonektar kan mga bomba na may sukol abuton 700 metros, asin ang detonation cord na may 300 metros ang laba. Sinabi ni PRO5 Regional Director Police Brigadier General Jonel Estomo na matrayumpong operasyon kan sayang mga pulis partikan palagos asin pinakusog na esparsos kan sayang liderato tanganing labanan ang insurhensya digdi sa Kabikulan. Report! Alas 6:20, 2 classroom school building kan Yabu Elementary School sa Naga tapos nang gibuhon. Detalye sa report ni Actionman Hill de la Cruz. Labi-labi ang pasasalamat kan mga kamagurangan kan Sitio Yabu kan Barangay Carolina sa pagtatapos kan konstruksyon kan 2 classroom building kan Yabu Elementary School. Sigon kay Alkalde Nelson Legacion kan Siyudad Ding Naga, mission accomplished na ang pinagpromisang tabang ni Mr. Franklin Pon kang Atlantic Bakery digdi sa laog kan Siyudad Ding Naga. Sinabi pa kan Alkalde na bago pa man si eleksyon kan 2019, kumbinsido na si Mr. Pon kang programa sa edukasyon ni Alkalde Nelson Legacion. Kaya tulos ining nagpromisas na madonar ang sinambitan na negosyante ning 2 classroom building digdi sa laog kan Siyudad na pinagmaray kan Alkalde na duman iniitugdog sa Sitio kan Yabu kan Barangay Carolina. Ang sinambitan na eskwelahan ang pwede nang magamit sa pagpuon kan na pagburukasan kang klase. Sigun pa sa mga kamagurangan kan mga eskwela sa sinambit na lugar na dakulang tabang ini sa senda, lalong-lalo na harani ang eskwelahan sa mga kaakian asin man na minus gastos sinasawaga pa eskwela. Liwat ang pasasalamat kan mga kamagurangan sa nagdonar kan eskwela na si Mr. Franklin Pon pati naman kay Alkalde Nelson Legacion. Action Bareta sa OKFM PBN TV5, inimas si Action Manil de la Cruz. Gusto ko, okay ka.
Report! 21 minutos makaliis na alas 6. Panago sa iba pang detalles kan mga presko asin may init na mga bareta ngunyan sa lado lokal, ano man na oras wal daw ipapautob na kan gobyerno provincial kan Albay. Ang lalo pang pig-istriktuhan na border control point kan Camarines Sur, asin nan sendang probinsya dyan sa Banwang kan Pulanggi. Susog mismo ini sa mga pahayag ni Gobernador Al Francis Bichara kan Albay, kasabay kan pagsabing mas dobling pinapa-istriktuhan kan sendang gobyerno provincial ang sendang border control point. Asin na mapaluwas yanin bagong orden ehekutibo katakod kan bagay na ini. Kaipuan na proteran asin na mapugulan ang paglaog kan Delta variant kan COVID-19 duman sa Albay, sabi pa ni Bichara. Demang kaya may bitaran na dakul ang nakakalusot. Dawa pa may ginigibo ng implementasyon kan enhanced community quarantine duman sa National Capital Region por sa mabot na Agosto 6 ngunya na taon. Dinawandon kan na opisyal na dahil na makakalaog duman sa probinsya kan Albay ang mga mayo nin swab test o antigen test result. Lalo ito mga gikan sa Metro Manila. Dugang pa kan gobernador na kaipuan man na tutukan kan mga pulis ang mga pribadong bihikulo. Maging ang mga pampaserong van inulita dakol kan mga naglulusot sa mga border checkpoint kan Riyon. Idinugang paman kan gobernador na ang mga nagikan man sa indang probinsya na papaluason pasiring sa Camarines Sur o Metro Manila. Dapat lang na sirto na igwaman sindaning travel authority gikan sa sendang kanya-kanyang mga lokal na gobyerno. Piglinaw paman kan gobernador na igwanin expiration date ang gabos na itinataong travel authority o travel pass. Asin 24 oras lang dapat gamiton tulos ini. Nakunday man lang sinda makakaluwas sa probinsya ninda, day man lang mapapakinabangan ang travel authority. Idinugang paman ni Gobernador Al Francis Bichara na maging itong mga pigapod ng mga IPOR o mga authorized persons outside of residence na malawag sa probinsya kan Albay, kinakaipo manggiraray na magkuha nin travel pass o travel authority tangani makalaog sa sendang border control checkpoint. Report! Bureau of Fire Protection sa Banwang kan Sipukot lagduan ng inspeksyon sa mga establishmento di negosyo laban sa kasulo. Detalye sa report ni Actionman Ernie Marfil. Yaon man sa pag-inspeksyon o pagbisita ang mga tauhan kan Bureau of Fire Protection sa Banwaan kan Sipukot sa mga establishmento tanganin masyerto ang kaligtasan kan mga ni kontra sa ano man na peligro o rugna sa kalayo. Ini ang bagay na piktuan doon asin pinanginutan ni Police Inspector Vincent Garchitorena kan Sipukot Fire Department asin ang bitang ini na kampanya ang pag-inspeksyon sa mga establishment o rugna sa downtown sentro kan Banwaanin Sipukot asin pagtaraid na mga lugar sa barangay kan Tara asin man sa intirong sentro kan Sipukot. Saro-saro na pigbisita ang mga establishment o rugna iton mga sinasabi na printira asin man hasad na maray sa kasulo kung kaya ini sa pinag-inspeksyon. Pigsaro-saro na rebisaron ang mga kagamitan sa laog na piting gikanan kan ano man na aksidente sa kalayo. Dinhuli kan bagay na ni ang Bureau of Fire Protection sa Banwaan kan Sipukot madagos-dagos subot kan sa ng kampanya. Tanganin masirto ang kaligtasan kan mga tao sagod ang mga negosyo sa sinambit ng Banwaan kan Sipukot, Camarines Sur. Yan ang action report sa OKFM TV5 Naga. Ako sa Indon Action 1 sa Ernie Marfil. Gusto ko okay ka. Report! 25 minutos na po mga tugang makalis ang alas 6. Panago sa iba pang detalles kan mga bareta sa lado lokal pamanggiraray. An Interagency Task Force digdi sa Bicol kasudman nagsabi na ang gabos ng mga gobernador kan mga provinsyas kan Riyon 5 nagtugot na.
na lalong istriktuhan ang mga reglamentong ipinapautob sa kanya-kanyang mga linderos tangani na ulangon ang paglaog asin pagkuryat digdi sa Bicol kan nakakaulakit na Delta variant kan COVID-19. Sinabi ni Abogado Anthony Nuida, nagtutukaw bilang Regional Director kan DILG, asin na Chairman kan Bicol Interagency Task Force for the Management of Emerging Infectious Diseases na ang mas istriktong mga reglamento. Ipapautob sa gabos ng mga provincial boundaries, mga aeropuerto, mga pantalan, asin iba pang mga lusutan palaog sa mga probinsas kan Bicol, lalo dyan sa may parte kan Linderos kan Kamsur asin probinsya kan Quezon. Sinabi niya na mga gobernador nag-uyo na magpaluwas nin kanya-kanyang mga orden ehekutibo tanganing ipautob ang mga mas istriktong reglamento sa sendang mga linderos. Ang mga lakdang na ini ginigibot tanganing likayan. Nalaugon kita kan mga residentes gikan duman sa National Capital Region asin iba pang pagtaraid ng mga probinsya. Ninulikan na antisipasyon na madurulagan ang mani. Ninulita sa mabot na Biyernes, ibabandera ang lugar ninda sa lindong kan enhanced community quarantine abot sa Agosto 20. Ang mga personalized kan mga checkpoint matugot lang na maglaog digdi sa Bicol. Itong mga biyaherong may lehitimo asin importanteng maray na mga tuyo. Asin na mga papulion hulikan mga emerhensya sa laog kan sedang mga pamilya. Asin itong mga klasipikado bilang mga authorized persons outside of residence. Alaga dapat igwasin danin mga magkakanigong dokumento sa pagbiyahe, mga sertifikasyon para sa endang salud. Asin importante ang negative na antigen o RT-PCR test. Sinabi pa ni Direktor Nuida na ang mga lakdang na ini pag-antisipar kan lalaw man na paglubukan numero kan mga Bicolanong makorupsitan padulag duman sa Manila, hulikan pagkakabandera kan ECQ. Sinabi niya na digdi sa Camarines Sur si Gobernador Migs Villaferte nagdesisyon naman natawanin na libreng antigen test ang gabos na mga papalaugon sa sendang checkpoint dyan sa Banwaang kan Del Gallego. Asin ang madidiscovering positibo sa COVID-19, tulos na dadarahon sa quarantine facility. Siring man na idunugang pa kan na opisyal na solomenting itong mga accredited sa nang P2P passenger buses ang tutugutan na makarla og papuli digdi sa Bicol gikan duman sa National Capital Region. 28 minutos makalisan na alas 6. Aksyon! Report! Ihabol tapa ang dugang na bareta sa lado lokal mga locally stranded individual sa Ocampo na fully vaccinated na de naman ipapairarom sa 14 días na kwarentinas. Carlo Baldosa sa detalles. Dai na kay puga na magpasiraron pa sa 14 días sa mandatory quarantine ang mga LSI sa Ocampo, Camarines Sur Consinda. Ang bakunado na. Ini na pag-araman kan OKFM sa PBN TV5 sa MDRRMO kan Banwaan. Siguligdi, kung natudukan na ng vaccine kontra COVID-19 ang sarong returning resident, dahil na kay puan pang mag-quarantine. Bagay na pinag-uyunan man kan National IATF. Ang nasabi ng lakdang dakulang katabangan da sa Del Gallego Control Point, tanganing maiwasan na ang pagkaarabala siring man para masyartong protektado ang gabos, urog na ang mga pamilyang pupulian kan mga LSI. Mientras tanto, kung day pa nakareceive ng full dose vaccine sa returning individual, kinakaipuan ka nagpresentar ng valid ID as in RT-PCR negative test result, tanganing makalag sa probinsya, asin ang pagdugot na makapuli sa Banwaan kan Ocampo, Camarines Sur. Action report sa OKFM as in PBN TV5, inasindong action man, ako si Carlo Baldosa, gusto ko, okay ka. Aksyon! Report! Thank you, Action Man Carlo Baldosa. Ultimo sa Bareta sa lado lokal digdi sa Aksyon Bareta sa OKFM asin na PBN TV5. Munyanal daw Miyerkules, Agosto 4, liwat na ipapadagos ang barakunhan dyan sa Banwang kan na Tinambak, Camarines Sur. Yan ang impormasyon na nagluwas gikan sa lokal na gobyerno kan Tinambak sa liderato ni Mayor Attorney Roel Tuy.
Siriman ni Vice Alcalde Bel Prades ang turudukan sa tinambak ngunyan daw para sa ikaduwang dose kan Sinovac COVID-19 vaccine na dating ipigapako Agosto 2, 3, asin 4 ngunyan na taon. Alagad ini gigibuhon ngunyan na daw. Ini po gigibuhon sa vaccination area sa Tinambak Central School 1 Multipurpose Building, Barangay San Pascual, Tinambak, Camarines Sur. Gikan ang impormasyon na ini sa Rural Health Unit kan Banwaan kan Tinambak. Sabay sa pagbabago kan panahon, pinagkakatiwalaan sa pagpapaabot kan mga bareta asin impormasyon. Totoong balansyado, mga komentaryong susog sa tamang rason. Patugan na swak sa kada henerasyon. Kompletos Ricardos, mayo ka ng hahanapon. Broadcasting live from PBN Center. Ini ang OKFM Naga. Member KBP. Kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas, ang tamang oras po niya tungunyan mga tugang 32 minutos makalis an alas 6. Gusto ko, okay ka. Tapos na ang problema mo, lalo mo niya natag-uran. Ang Wazi Wash Fast and Easy Laundry Shop nag-uopresir ning do-it-yourself saka full service na paglaba. Pwedeng iwalat ang sa iwang labahan asin makukuha mo sa laog ning 2 oras. May pick-up asin delivery service pasinda sa laog kang Naga. Wazi Wash Laundry Shop, mahiwas ang parking area. Ang Wazi Wash Laundry Shop makukuha sa Door 23, Nia Building, Kataig kang Kulitis Internet Cafe. Harani sa bus entrance saka exit gate kang Bicol Central Station, Triangulo, Naga City. Sa Wazi Wash Laundry Shop, okay ang labahan mo. May promo kami. Bawas 30 pesos sa bawat laba at dry services mo tuwing Martes hanggang Huwebes. Punta na! Ano ang fresh? Sa pamilya ko, ang fresh, walang preservative. Yan ang Atlantic Fresh. Ito ang tunay. Sa amin, ang fresh, di bumabiyahe ng malayo. At hindi rate. Yan ang Atlantic Fresh. Ito ang tunay. Sa aming mga nanay, tinapay at palaman, siguradong bago, araw-araw. Yan ang Atlantic Fresh. Ito ang tunay. Sa aming mga panadero, ang fresh, di galing sa pinaglumaang tinapay. Yan ang Atlantic Fresh. Ito ang tunay. Sa aming mga suki, ang fresh, di lang sa label at salita, pati sa gawa. Hindi lang basta-basta fresh. Dapat Atlantic Fresh. Ito ang tunay. Kagat na. Santon Plus Herbal Capsule. Mrs. Monilin, bigay. Pagkatapos ng operasyon ko, nahihirapan akong maglakad. Hindi ako halos makakilos. Maraming salamat sa Santon Plus. Yung sakit, nawala. Makatayo na ako ng maayos. Mag Santon Plus Herbal Capsule na. Mabibili sa mga butika. Santon Plus Herbal Capsule. Ako nga pala si Ginaline Malunusan. Nang mabalitaan ko yung Santon Plus, ginawa ko siyang 3 times a day. 1 week, marami na akong naramdaman na maganda sa katawan ko. Magaan na yung pakiramdam ko. Relax na relax ako. Mag Santon Plus Herbal Capsule na. Mabibili sa mga butika. Let's be the solution plus sa COVID-19. B. Bawal walang mask at face shield. I. Isanitize ang kamay at iwasan ang kulob na lugar. D. Dumistansya ng 1 metro at limitahan ang pisikal na interaksyon sa iba. A. Alamin ang tamang impormasyon. Plus, suportahan ang FDA-approved na bakuna. BIDA Plus. Bida Solusyon Plus sa COVID-19. Okay, FM. Gusto ko, okay ka. Aksyon Bareta sa OKFM. Salamat sa imo, Engineer Ferdinand Losada. Ang oras po niya to mga tugang 35 minutos na makalisan alas 6. Oras na para sa satuyang sari-saring mga bareta. Ang sari-saring bareta atod sa Karaimbot kan Master Square Department Store, DMSQ Supermart, Cabral Bicolandia Supermart, CBS Convenience Store asin kan Quick Stop Convenience Store. Sa mga tsendahan pong ini, mababakal nindo ang manibebang mga produkto na di kalidad asin barato. Mabubuot, magagalang, magayon asin guwapo pa ang mga empleyado.
Henot sa satuyang business news. Sa lado ni negosyo, nagsikad din abot sa 3.76 milyones na mga Pilipino ang nagkawararaan ng trabaho. Buon ka nakaging bulan na Hunyo, masalangkaw iniki sa dating 3.73 milyones na record din mga jobless kaparehong peryodo ka nakaging taon. Basado sa latest report kan Philippine Statistics Authority PSA, ang unemployment rate sa Pilipinas mantinidong yaon sa 7.7%. Ikadua sa pinakahababa na nivel pun kan Abril taon 2020. Asin mas hababa kesa sa dating record na 7.1% Marso ngunya na taon. Nagtama man ang pinakahalangkaw na record kan unemployment digdi sa Pilipinas sa sektor kan accommodation asin food service activities, public administration and defense, compulsory social security, transportation and storage, financial asin insurance activities. Naglangkaw man ang underemployment kan nakaging bulan na Hunyo sa 6.41 milyones na mga Pilipinong underemployed kung itatampad sa record kan nakaging bulan kan Mayo na may 5.49 milyones sana. Health News. Bareta sa ladukan na salud sarong alangkaw na opisyal duman sa Metro Manila nagkumpirmar daan mga senior citizen pwedeng mag-walk-in sa mga sentro kan turudukan dawa mayo nin appointment sa oras na magsikad na ang pagkakapairarom sa NCR sa ECQ. Sinabi ni Health Undersecretary as National Vaccination Operation Center Chief Mirna Cabotaje sa sarong online briefing na pwede an walk-in kan mga senior citizens sa mga sentro kan turudukan kan bakuna. Inawandon kan opisyal kan Departamento kan Salud na prioridad kaya kan gobyerno na mapatudukanin bakuna ang mga kamagurangan. Huli kan nahiling na record na pabugal-bugal abalan pagresponde kan mga senior citizens sa pangapudan para sa bakuna. May libre pang transportasyon asin iba pang mga akomodasyones na pwedeng itawan mga lokal na gobyerno duman sa NCR para sa mga kamagurangan, sabi pa ni Cabotaje. Pinapagirumdom ni Undersecretary Cabotaje ang publiko na iandam lang ang sandang quarantine pass o kundayman ang patutuo na sinda naka-schedule na magpabarakuna para duman sa mga malaog na scheduled sa mga vaccination centers. Asin para man duman sa mga senior citizen, ipailing lang ang sendang mga ID. Bareta gikan sa luwas kan Pilipinas. Dua ini inutuntulang ang bareta gikan duman sa New York. Nagpapahimutik ang gobernador kan New York na si Andrew Cuomo sa mga sahot sa iyan na siya impwelto sa panlulupig nin dakol na mga kababayan. Sa ginibong investigasyon kan opisina kan Prokurador General duman sa Amerika sa pangenot ni Attorney Leticia James. Sinabi ni Cuomo na minulis siya kan dating gobernador kan New York ang dating empleyado kan sa iyang opisina. Apura pa kan mga babae sa lawag kan opisina, iguanin 11 iba pa mga kababayan na nagburutuan duman sa Amerika sa New York na nagasabing linugusan sinda ni Cuomo. May kaulay pa ang Attorney General na 179 iba pang mga babae na maserbi bilang mga witnesses o kung dahil man iyo mismo ang may reklamo. Asin may 74,000 na pidaso ng ebidensyang pugol ang mga otoridad laban sa makunggayong paralupig na gobernador. Sarong pulis ang nagadan sa insidente nin pamabadil sa luwas kan Pentagon Building duman sa Estados Unidos. Marikas ang ginigibong investigasyon kan Pentagon Force Protection Agency sa sinambit ng pangyayari. Ang insidente nangyari harani sa Metrobus platform na bako o pirang metro sa distansya gikan sa entrada kan Pentagon. Matanda na ibinugtak sa lockdown ang Pentagon pagkatapos na mangyari ang pag-alisingaw nin mga putok nin badil sa haraning edifisyo. Nauntok man ang operasyon kan transportasyon duman sa lugar ni huli kan pangyayaring ini.
Bareta sa kinabanin Karawat. Maugmang bareta naman para sa mga Pilipino. Dahil mababa sa 17 milyones pesos cash. Higwa pa mga condominium unit, libreng lunad sa eroplano. Ang marisibikan na boksingerang si Nesty Petesio pagkatapos na gumana kasudma nin silver medal sa Tokyo Olympic Games. Ginanakan pinayaan pakikibugtian sa Haponesang si Sena Irie. Kadakol ngani kan mga nagasabi na ang naging laban kan duwa sa featherweight division kan boxing sa Tokyo Olympics. Garong luto asin dapat gana ang boksingerang si Petesio. Alaga dinulikan pigapod na hometown advantage. Dinaog ang Pinay boxer. Pero sa iyang silver medal finish, kadakol man giraray kan mga benepisyong sa iyang marisibi. Gikan sa gobyerno, igwa siyang 5 milyones pesos basado sa Republic Act 10699 o National Athletes and Coaches Benefits Incentives Act. May dugang pa siya na siguradong 2 milyon pesos sa Pacman Party List na si Mikey Romero. May abuton nin kabilugan na 17 milyones pesos cash ang maresibikan na boksingera. Ang real estate tycoon na si Andrew Tan may pangako man na 10 milyones pesos na kantidad nin kondominium luman sa One Lakeshore Drive, Davao City. Kumpleto sa gabos na gamit. Sabi ni Dr. Andrew Tan, Juan Tosawa na lunad sa eroplano, itatao man kan na Philippine Airlines ki Nesty Petesio. Parayo kan ginibong pagtaong binipisyong siring kay ni sa pinaka-primerong gold medalist kan Pilipinas sa Olympic Games na weightlifter na si Heidelin Diaz. Kasaropang bareta sa Karawat, ang boksingero man na si Carlo Paalam. Kasudma nag-qualify na sa magiging laban para sa silver medal. Kaya may asigurasyon na si Carlo Paalam na kung inkasong madirota, makakatao siya nin bronze medal para sa nasyon. Pero kadakol kan nagarang kabali siya asin ang sayang pamilya na pareho ni Petesio asin ni Heidelin Diaz. Kung pwede makasungkit man nin bulawan na medalya si Carlo Paalam, lalong-lalo na linalangkagan ang kalalakihan. Duwa pa sa ng babae ang nanginginot sa gold medal standings para sa team Pilipinas duman sa Tokyo Olympic Games. Alas 6:44 na. Oras na para sa satuyang Baretang Showbiz. Sa satuyang Baretang Showbiz, Arachan, masunod na po sa tuya ang programang Ano Daw Banwaan kaibahan si Senyor Ervin Borja kan Tinambak, Camarines Sur. Sa showbiz, nag-aako ang aktor na si John Lloyd Cruz. Sabi ni John Lloyd Cruz, pag siya daan na in love, nagigida siyang wild. May kilik-kilik na tulong taon na aki si John Lloyd Cruz kan magpa-interview kasudma. Ang 3 anyos na aki, si aki nindan ni Ellen Adarnan ang pangaran Elias. Sabi kan aktor, grabing biyaya para sa iya sinday niya pigalauman na ngunyan solo father siya para ki Elias. Umalis nang walang paalam si Ellen. Pero sabi ni John Lloyd Cruz, nagpapasalamat siya. Tadawa, puro papaano, may kaiba-iba siya sa laog kan sa iyang harong.
Asin ngunya na tulong taon naman si Elias bago nang gayong dipisil na alingon. Inako ni John Lloyd na nakakamati man siya nin mga takot bilang sarong ama. Pero sinabi niyang kayang lampasan an kung ano man ang mga challenges. Ngunya na si John Lloyd sarong solo father. Sa ngunyan, mayo pang napapabareta na bagong nagpatibok-tibok ang puso ni John Lloyd Cruz. Pero sabi niya, mahalatalat na lang da siya, tadipisil magparataram. Lalo na kung minsan tapiga ako niya da. Pag siya tinatamaan ni Cupido, nagigi siyang wild asin minasuway siya sa sayang dating kinagawian na karakter o ugali. Ang pang-ultimong mensahe ni John Lloyd Cruz, sabi niya, kung isa'y ngaran man ang masunod, sabi ni John Lloyd Cruz, gusto niya okay lang. Alat, sala pati na lut-lut ko. Ini. Mga tugang, inabot na po kami nin oras tanganing magparamasin magpasalamat po sa Inugabos. Sa lado teknikal, kay bahan mi po, Engineer Ferdinand Losada. Katuwangan may higos na mga action man kan OKFM asin na PBN TV5. Danny Aureus, Carlo Baldosa, Hilde La Cruz asin Ernie Marfil. Liwat ako po ang sendong para barita ako po si Jeff Pasubilyo. Salamat po kan sendong pagantabay, Diyos maray na agagirara sa Inugabos asin mapasatuya mampulugod ang bindisyon asin ang biyaya kan mahal na Diyos. Aksyon Bareta sa OKFM. Okay, FM. Gusto ko, okay ka. DMSQ Supermart. Ngunyan, mas